tanıyabilir miyiz? Merhaba, Isparta Turizm Tanıtma ve Doğa Sporları Derneği adına buradayız. Isparta'mızın doğal güzelliklerini tanıtmak için bulunuyoruz. Peki biz de tanıyalım. Isparta'da nerelerde yapabiliriz bu sporu? Isparta'da Yazılı Kanyonumuz var. Öncelikle ilk başlayanlar için Yazılı Kanyon, Kovada Gölü gibi kısa parkur yürüyüşlerle başlayabiliriz. Onun haricinde doğa turizmini tanıtıyoruz. Doğa turizmi olarak gülcülük, lavanta ve kiraz çiçeklerimiz var. İlk etapta kiraz çiçekleriyle başlıyoruz. Nisan ayında kiraz bahçelerinde kiraz çiçeği, şakuranın tanıtımını yapıyoruz Isparta'da. Ardından gülümüz geliyor. Gül sezonunda güllerimizi gezdiriyoruz. Bunun yanı sıra dağcılık yapmak isteyen arkadaşlarımız için Isparta'nın farklı zirvelerine yürüyüş yapıyoruz. İşte Eğirdir, Sivritepe, Akdağ gibi, Gelincik Dağı gibi, Uluborlu gibi dağlarımıza tırmanışlar da yapıyoruz. Peki nasıl başvurabiliyoruz buna? İnternet üzerinden, sosyal medyadan, tamam, Facebook'ta Isparta Turizm Tanıtma ve Doğa Sporları Derneği'ne üye olarak oradan kayıtımızı yapabiliriz. Peki bugün de Hestorex fuarı var burada. Ne düşünüyorsunuz bu fuar hakkında? Ya bu fuara katılmaktan memnunuz. Öncelikli olarak hem kulübümüzün tanıtımı açısından hem de katılımcılarımıza Isparta'mızı daha iyi tanıtmak için buradayız. Çok teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyorum. Sağ olun, iyi günler diliyorum.